Сына и Святого Духа. Dalam nama Sang Bapa dan Sang Putra serta Sang Roh Kudus. Поздравляю вас всех с воскресным днем. Saya mengucapkan selamat kepada Anda, selamat hari Minggu. Очень рад молиться сегодня с вами. Sangat bersuka cita untuk bisa berdoa bersama Anda hari ini. Вы могли заметить, что сегодня мы служим не в желтом облачении, как обычно, воскресный день, а в синем. Anda dapat melihat bahwa kami hari ini melayani bukan dalam jubah kuning seperti hari Minggu biasanya, tapi menggunakan jubah biru. Потому что сегодня день памяти чтимой иконы Пресвятой Богородицы. Karena hari ini adalah hari peringatan ikon Sang Theotokos yang sangat dihormati. Эта икона называется знамение. Ikon ini disebut dengan znamienie. Tanda, Theotokos Sang Tanda. Слово знамение во мне мало чего говорит. Русское слово, о чем? Kata znamienie itu jarang sekali dikatakan kepada saya. Itu tanda. Эта икона была прославлена, через эту икону чудеса на Руси были в XII веке. Melalui ikon ini terjadi suatu mukjizat di tanah Rus pada abad ke-12. Когда еще государство не было организовано. Ketika pemerintahan pada saat itu masih belum memiliki keteraturan. И часто были междуусобные войны, внутренние войны. Seringkali terjadi peperangan antara sesama mereka. И вот во время одного из таких внутренних конфликтов, войны, dan pada saat salah satu dari konflik atau peperangan yang terjadi ini, Матерь Божия заступилась за тех, на кого нападали. Bunda Allah berdoa syafaat bagi orang-orang yang diserang. И показала свою помощь. Dan menunjukkan pertolongannya. Сама эта икона очень древняя. Ikon ini sendiri sangatlah kuno. Такой есть даже предание, что это самый-самый первый образ, который был вообще написан Божьей Матерью. Dan ada tradisi yang mengatakan bahwa ini merupakan ikon atau gambaran yang paling pertama yang pernah digambarkan dari Bunda Allah. Потому что икона такого образа это самая старая икона в IV веке, IV века, которую знаете. Karena ikon ini adalah ikon yang paling kuno yang ditemukan menurut penanggalannya pada abad ke-4 yang pernah ditemukan. Но нам главное не древность. Tapi bagi kita bukan seberapa kunonya yang terpenting. Нам главное жизнь. Bagi kita yang terpenting itu kehidupan. И в сегодняшнем Евангелии dan pada Injil hari ini мы слышим, как Христос исцеляет женщину в субботний день. Kita mendengar bagaimana Kristus menyembuhkan pada saat hari Sabat. За что на него злится начальник синагоги. Dan atas dasar itu kepala sinagoga marah terhadap Yesus. Потому что в субботу иудеи не выполняли никакой работы. Karena pada hari Sabtu orang Yahudi itu tidak melaksanakan pekerjaan apapun. Ну, по крайней мере, они так говорили. Tapi ya setidaknya mereka berkata seperti itu dulu. Хотя даже и это неправда. Meskipun itu bukanlah kebenaran sepenuhnya. О чем Христос тут же и говорит этому начальнику. О чем Христос и сказал этому начальнику. Hal apa yang dikatakan Kristus kepada kepala sinagoga tersebut? Назвав его лицемером. Menyebut dia sebagai munafik. И говорит ему, ведь вы, каждый из вас, даже в субботний день, свою скотину, своих животных отвязывает и ведет, чтобы им напоить их водой. Dan dia mengatakan hal tersebut karena dia mengatakan bahwa mereka ini semua pada hari Sabat ini pun juga melepaskan ikatan dari hewan-hewan ternak dan membiarkan hewan ternak tersebut supaya bisa minum air pada hari Sabat. Уже не говоря о том, что и себе еду нужно приготовить. Не говоря о том, что и себе нужно приготовить еду. Belum lagi mengatakan bahwa pada hari tersebut orang kan tetap harus mempersiapkan makanan kan. Так почему же этот начальник синагоги запрещал исцелять в
в субботу. Kenapa kepala sinagoga tersebut melarang untuk menyembuhkan orang pada hari Sabat? Запрещал ли он самоисцеление? Apakah dia melarang kesembuhan itu sendiri? Конечно, нет. Tentu saja tidak. Он просто использовал, искал зацепки, как бы обвинить Христа. Dia hanya mencari remah-remah segala hal yang bisa digunakan untuk menyalahkan Kristus. Ведь иногда и мы так понимаем правильно. Sebab terkadang kita juga memahami aturan sedemikian rupa. Мы к себе имеем проявляем милосердие, Kita menunjukkan kedermawanan terhadap diri kita sendiri а к другим проявляем строгость, dan menunjukkan ketegasan terhadap orang lain, используя одни и те же правила. sambil menggunakan aturan yang sama dan satu. Зачем, разве мало таких примеров? Bukankah seakan-akan sedikit ada contoh seperti ini? Даже если я еду по дороге, Bahkan jika saya jalan di sepanjang jalanan и ограничение 60 км в час. dan ada batasan kecepatan 60 km per jam. Если я еду 80, Kalau saya yang pergi kecepatan 80, то я спешу. berarti saya terburu-buru. Мне нужно туда. Saya harus pergi ke suatu tempat. А если другая машина есть 80, Tetapi jika mobil lain yang bergerak kecepatan 80, то он превышает скорость. berarti dia sudah mengebut. Нарушитель, Ini pelanggar ini, который создает опасную ситуацию на дороге. yang membuat situasi berbahaya di jalan. Видите, все то же самое. Lihatlah, semuanya sama saja. И так во всем. Begitu pula dalam segala hal. Мы даже не отдаем себе отчет, Kita bahkan tidak memberikan laporan kepada diri kita sendiri. насколько мы по-разному применяем одни и те же законы к другим и к себе. Seberapa kita menerapkan hukum yang sama dengan berbeda satu pada diri kita dan memperlakukan orang lain dengan cara yang berbeda. И не нужно быть христианином, чтобы понять, что это неправильно. Dan tidak perlu menjadi seorang Kristen untuk memahami bahwa itu adalah hal yang tidak benar. Простое человеческое сердце, простая совесть говорит о том, что это неверно. Hati manusia yang sederhana, yang apa adanya, hati nurani apa adanya, itu pasti akan mengatakan bahwa itu bukanlah hal yang benar. И простая совесть призывает к справедливости и равности. Dan hati nurani yang sederhana akan menyuarakan keadilan dan kesamarataan. Но мы христиане, Tapi kita orang Kristen. поэтому нам этого мало. Oleh karena itu hal itu sebenarnya kurang bagi kita. Нам мало справедливости и равности. Keadilan dan kesamarataan itu kurang bagi kita. Нам нужно оказывать милосердие. Kita perlu menunjukkan kedermawanan. Нам нужно делать добрые дела. Kita harus melakukan perbuatan baik. Это наш кислород. Itu adalah oksigen kita. Это наша энергия. Itulah energi kita. Это наш адреналин. Itulah adrenalin kita. Делание добрых дел. Urusannya sebenarnya hal yang utamanya bukan dalam perbuatan baik, Милосердие, снисхождение к другим. tetapi kedermawanan dengan sikap merendah hati terhadap orang lain, И menurunkan diri kita, строгость к себе. dan tegas terhadap diri sendiri. Вот поэтому в этот день, сегодня во время поста, Oleh karena itu pada hari ini, pada saat puasa и читается это Евангелие, dan Injil ini dibacakan, мы почти уже 30% поста прошли. kita sudah hampir melalui 30% dari puasa. Еще чуть-чуть пост закончится. Masih sebentar lagi puasa akan segera berakhir. И вот это Евангелие призывает нас сделать аудит своей совести. Dan Injil ini memanggil kita untuk melakukan audit terhadap hati nurani kita. Пока мы еще не пришли к празднику Рождества Христова. Sementara kita belum datang ke dalam hari raya kelahiran Kristus. Пока мы еще не показались перед Ним, перед младенцем Христом. Sebelum kita menampakkan diri kita di hadapan bayi Kristus. Церковь нас готовит. Gereja mempersiapkan kita. Умывает, моет, Membasuh, mencuci, очищает, membersihkan, украшает. menghias. Чтобы мы обрадовали Его
Бога младенца Христа своим видом. Supaya kita menyenangkan Allah yang dalam bentuk bayi itu dengan penampilan kita sendiri. Что при виде нас у него не кровь текла из его ран, Supaya dengan penampilan kita bukan darah yang mengalir dari lukanya, а был мир и спокойствие, tapi supaya ada damai sejahtera dan ketenangan, радость для нас. sukacita bagi kita. Поэтому пусть Божья Матерь будет каждому из нас помощником. Oleh karena itu biarlah Bunda Allah itu menjadi penolong bagi setiap dari kita. И очень важно, у нас много помощников, Dan penting sekali, kita memiliki banyak penolong, много святых, banyak orang kudus. видите, много икон. Lihatlah, banyak ikon. Это все помощники. Ini semua penolong. Не доски, на которых написаны иконы, Bukan papan yang di atasnya ada tertulis ikon. а те святые, которые изображены. Tapi ini adalah orang-orang kudus yang sudah tergambarkan. И через эти иконы, через эти доски, Dan melalui ikon ini, melalui papan ini, как через окошки смотрят на нас seperti melalui jendela, mereka melihat kepada kita из Царства Небесного. dari kerajaan surgawi. И они ждут, когда мы им постучим в это окошко, Dan mereka menunggu kapan kita akan mengetuk jendela tersebut. когда мы их обнимем, Kapan kita akan memeluk когда mereka. мы их позовем на помощь. Kapan kita akan memanggil mereka untuk membantu. И когда зовем, они быстро откликаются. Dan ketika kita memanggil, maka mereka akan segera mengalihkan perhatian mereka kepada kita. Поэтому нужно просить у них помощи. Oleh karena itu harus meminta pertolongan mereka. И особенно у Пресвятой Богородицы. Dan terutama kepada Sang Theotokos tersuci. Особенно перед такими чтимыми ее иконами. Terutama di hadapan ikonnya yang sangat dihormati ini. Поэтому просите. Oleh karena itu bermohonlah, Просите помощи mohonlah pertolongan и просите памяти. dan mohonlah peringatan yang diingat. Я думаю, особенно во время поста, Saya berpikir terutama pada saat puasa, это самое важное. itu adalah hal yang paling penting. Просить память, Memohon untuk diingat, чтобы мы помнили, кто мы такие. supaya kita ingat siapa kita itu sebenarnya. Ведь если только когда мы забываем, Sebab jika kita mulai lupakan siapa kita itu мы sebenarnya, впадаем в любые грехи. kita akan jatuh ke dalam dosa manapun. А когда мы помним, кто мы, Tetapi jika kita ingat siapa kita itu, то мы уже не только воздерживаемся от греха, maka kita bukan hanya menahan diri dari dosa, но и заставляем себя делать добрые дела. tapi juga memaksa orang lain untuk melakukan hal-hal yang baik. А так постепенно наше сердце так изменится, Dan begitu pula perlahan-lahan hati kita akan berubah, что грех станет для нас невозможным. bahwa dosa itu menjadi hal yang tidak memungkinkan bagi kita, А добрые дела, которые мы делаем, станут для нас незаметны. dan perbuatan baik yang kita lakukan menjadi hal yang tidak terlihat di hadapan orang lain. Это и есть начало рая. Itulah awal permulaan dari surga. И к этому мы и стремимся, особенно в течение поста. Dan kita semua berusaha untuk mencapai hal tersebut, terutama pada saat puasa. Поэтому поститесь разумно, Oleh karena itu berpuasalah dengan akal budi, поститесь с целью berpuasalah dengan suatu tujuan, и достигайте ее. dan capailah tujuan tersebut. Видите, много молодежи. Lihatlah, banyak sekali pemuda. Сейчас же молодежь очень амбициозная, Zaman sekarang pemuda itu sangat ambisius, любят всякие челленджи. menyukai berbagai macam tantangan. Давайте делайте челлендж. Mari ayo kita bikin semacam tantangan. Кто больше сделает добрых дел, Siapa yang bisa melakukan perbuatan baik yang paling banyak? кто меньше будет хулиганить. Siapa yang akan sedikit berperilaku? Siapa yang berperilaku seperti preman yang paling sedikit? Кто не пропустит ни одного богослужения. Siapa yang tidak pernah melewati satu ibadah pun? Вот настоящие челленджи, Itulah baru tantangan yang sebenarnya, которые ведут в вечную жизнь. yang mengarahkan kita kepada kehidupan kekal. С праздником всех вас. Selamat Hari Raya Anda semuanya. Божьей помощи. Kiranya pertolongan Allah Не знаю, когда увижу вас в следующий раз, menyertai Anda. Tidak tahu kapan selanjutnya akan bertemu Anda lagi. поэтому еще прошу молитвы. Oleh karena itu sekali lagi saya memohon doa. И надеюсь, что до Рождества еще мы вместе помолимся. Dan saya berharap masih ada kesempatan untuk berdoa bersama lagi sebelum kelahiran. Причастники, выслушайте благодарственную молитву. Yang sudah mengambil perjamuan kudus, dengarkanlah doa syukur setelah perjamuan.
Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже. Aku bersyukur padamu ya Tuhan Allah sesembahanku, karena Engkau telah tidak menolak aku orang berdosa yang tidak layak ini, untuk secara layak mengambil bagian dari benda-benda anugerah-Mu yang tanpa cacat dan surga.